Kiumia kimwe tu thutha wa nditimurano kanitha-ini mwena wa Witi Mauthaya, kuria ciana na atumia mekorire haceke thutha wa tiagas gwikio kanitha-ini, President William Ruto leu nioritie nyumba cia ihoero gutio na kwaga gutwarwo uteti. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. Arikanitha-ini wa PEFA guku Nairobi, President niagire kiene uteti uri ukoretwo ukihurirwo makanitha-ini, akienda atongoria gutea nyumba cia ihoero na kwaga gutwara nyamukano kuo iria augite irarehwo ni uteti muhituke ni mahinda, akienda honge cia ugitiri gutigagirira kwina ugitiri makanitha-ini na uteti ndunaheo kanya. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Ruto igite ni ehotorete gucenjia muciĩ munene wa Nairobi na kwiranira ni ekunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na muingi niguo gutheria muciĩ wa Nairobi uri ugumeirwo ni takataka. I want to ask the residents of the city of Nairobi to partner with the national government and the county government as we clean up this city and as we make sure that waste management does not continue to impede the development of our city. Yeta kioneki giake ni gucenjeria ikari ya Nairobi muturire na njira ya kumakira micii handu ha gutura mari ya kombori aria makomumite thutha makimuhurira ndeve gukayukia utongoria rita ria keri mwaka wa 2027. We are building 123,000 new houses for the residents of Nairobi. Not for them to be tenants, but for them to be home owners. Na kuo mwena wa Kirinyaga, mubunge wa Dia George Kariuki na mirima ingi kuma Mwea ni moritie muingi kuregera thirikari-ini makiuga mung'ethaniro nduri na njendoro yothe tiga kuruma na kunyiruria thirikari. Mount Kenya tungihera thirikari-ini tungicoka haria twari miaka iri ya 90 na 80 na kuria ari 2000. Tondu tuikaraga tukihuraga thirikari tugikaraga nja. Mundu mwa tutaithagia ni Kamotho tondu Kamotho ikaraga thirikari-ini. Tuikare tunyitereire thirikari na tuikare tunyitereire muheshimiwa mirima ingi na GK uria wothe egutwira kuria renda kuthie ni tukumutwara. Angikorwo mwarimu wa primary ni athanire miaka ya 24 no ndagitari we State House professor wa siasa State House ni ekweherio kweli. Mwena-ini wake nake President Ruto ni uritie muingi kwihariria gucoka gwake wathani-ini itena ria keri mwaka-ini wa 2027. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili, na inafaa tujipange tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo 2 term iko na maana mbili, iko 2 term ya duniani na iko 2 term ya mbinguni. Hadwini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo.